Pwy sy'n gwmni fi erbyn hyn? Olwen Roberts o St Clair. Siwr wyt ti, Olwen? Iawn, diolch. Nes i weld ti, ti'n edrych yn gynnes fyd. Ie, mae rai cael yn gynnes ar y tywydd ma'n. Ti'n iawn, mae'n nawsyn bych dweud, weld. Mae o'r. A wy'n gwybod bod ti wedi bod yn mwynhau cystadlaethau'r Trinwyr Ifanc nawr i Anghandlers, a mae yna bencampwriaeth mlaen tu ôl i ni ar hyn o bryd yn does. Esbonia beth sy'n mlaen ar hyn o bryd, Olwen? Wel, mae da ni'r doi clas nawr yn mynd i'n erbyn ei gilydd, y ddoi sydd i ennill y clas ni. Felly y dosbarth iau wedyn yn erbyn ei hun? Ie, a wedyn da ni'r un hun dar heffer coch, sef Ryan Jones, a wedyn y heffer ddi wedyn fan hyn yw'r un sy'n yr un iau. A wedyn maen nhw gyd yn mynd yn erbyn ei gilydd, a hon yw'r un mae pawb moyn ennill. Ie, ac wyt ti wrth gwrs, ti wedi ennill lot efo yn adrannu'r defed wrth gwrs, a wedi cystadlu efo'r gwartheg. Am be fydd y beirniad Owain Morgan, neu Ogi wrth gwrs, mae pawb yn ei nabod e fel, am be fydd e'n chwilio fan hyn nawr, Olwen? Wel, mae dangos efo yn hollol wahanol i dangos da. Mae rhaid chi fod really switch on, mae rhaid chi dal ar fuwch lan yn uchel, a mae rhaid chi dangos eich hunan off hefyd. Achos mae rhaid chi cadw'ch llyged ar y judge na, a pidwch gadael iddo ddim gweld chi yn edrych arno fe, achos dyna fe, mae rhaid i'r fuwch neu heffer neu beth bynnag chi'n dangos ar y diwrnod ni fod ar ei gystel a fod yn, wel, ar ei gorau efe. Ie, yn union, ar ei gorau. A ni'n gweld nawr y ddau grwt sydd wedi cyrraedd y bencampwriaeth, maen nhw'n gwneud gwaith da. Mae Owain Morgan, wrth gwrs, Mogi, mae wedi ennill fan hyn yn y ffair, wrth gwrs, a wedi cystadlu siwt gymaint yn dros y blynyddoedd, fydd e'n gwybod yn union beth sy'n angen neud yn bydd. Ie, chi'n deall, erbyn bod chi'n neud e, fi'n credu, chi'n deall yn iawn beth chi'n edrych am. A wy'n deall bod ti'n cael ffair fach eitha brysur, wy'n deall eleni wyt, barnu'n hwyrach mlaen heddi nawr? Ie, barnu stoc yr gwartheg heno, a wedyn byddai'n barnu defed for ni. Yn adrannu'r ffermwyr ifanc wedyn, fe? Gol ew ti, pob lwc i ti fo hynny. Chyfawr. Ond nôl at y bencampwriaeth, i ni'n gweld y ddau nawr yn dod ar anifeiliaid at Owain. Wy'n deall bod ti'n nabod Ryan yn dwyt ti, pen pella? Ie, nabod ni wedi bod yn erbyn dipyn o weithiau, a mae fe'n gwybod ei stwff. Lle gweud ni. A mae rhaid i'r heffers bod yn syth a mae rhaid nhw edrych a bod yn sgwar pob cwrs yn pob cornel fel ford. A maen nhw'n gwneud job yn eitha dda fan hyn. Ydy'n wir. Maen nhw'n gwneud gwaith gwych. A Owain Morgan yn edrych nawr i weld siwt maen nhw wedi gosod y trad, ie? Ie, mae rhaid i pob trad edrych lawr ar eu coesau nhw. Mae rhaid i pob trad un cwrs yn pob cornel. A jyst neu siŵr bod y Trinwyr yma yn gwybod ble i osod y trad a siwt i osod nhw a. Ie. Gofyn y cwestiynau diwethaf fan hyn fi'n credu. Helpu'r penderfyniad. Am be maen nhw'n gofyn wedi ti? Gofyn hanes y bystych neu i heffer neu beth ni? Ie, wel, dwy heffer fan hyn. Mae rhaid i'r o'ch chi'n dangos nhw, mae rhaid chi nabod y fuwch neu nabod y heffer ar beth bynnag mae rhaid chi nabod nhw. Mae gwaith, chi soch chi troi lan a dangos a ni fel hyn. Mae rhaid nhw nabod chi a cael ymarfer cerdded a fel na. Mae'n dod i'n jobyn lot rwyddach. A mae Owain Morgan nôl unwaith eto tu ôl i'r ddau, a mae wedi mynd am yr fuwch goch. Ie, Ryan Jones. Ryan Jones, wedi mynd â hi. Da iawn fi. Rwy'n ti'n nabod yn iawn fydys ti'n dweud? Nabod yn iawn. Wel, war y teg. Tipyn o gamp. A mae dod i'r brig mewn unrhyw gystadleuaeth yn deimlad braf, ond pan ti'n ennill mewn digwyddiad mor fawr â hyn, mae wir yn rhoi hwb i rhywun yn dweud. Hon mae pawb moyn ennill a chi wedi ennill hon, chi wedi wneud i. Na, war y teg. Llongwarchiadau mawr iawn. Braf gweld y genedlaeth nesaf yma'n cystadlu ac yn dangos bod angerdd yn y diwydiant o hyd at y dyfodol. Dyma'r dyfodol yfe, a mae rhaid cael y cystadleuaeth yma i gweld dyfodol a helpu ni yr ifanc i dysgu am stoc a gyda'i. Olwen, diolch o fawr i ti am ymuno dyn ni. Pob lwc i fod popeth, y cystadlu nawr heddi a fori. A cofio ni at pawb adre na fyd ar y ffarm yn St Clair. Diolch yn fawr. Diolch, Olwen.